Хүндэтэ манай уншагшаднай, бидэ хадаа Хада хабсагайта Ахын аймагта байна гээшэбди. Энэ хадаа манай агуу ехэ үльгэрэй Абай Гэсэрэй нютаг юм. Бурхадай орон Аха нютагһаа танда халуун мэндые хүргэжэ байнаб.